Saya akan membacakan satu puisi yang berjudul Bona ni Panasa, dan kemudian diikuti oleh kita penyanyi bersama lagu Arga do Bona ni Pinasa. Bisa ibu-ibu dan bapak-bapak ketahui bahwa puisi Bona ni Pinasa berbicara memang tentang bona ni pinasa, pohon nangka yang sebenarnya. Sedangkan Arga do Bona ni Pinasa itu berbicara tentang bona ni pinasa sebagai negara leluhur. Sayangnya kita nggak ada teksalnya, ya kan, nggak ada apa-apa. Oke, saya bacakan Bona ni Pinasa. Di tano panuananmi, jongjong ahu tingki. Ndang disi be parbuemi, ndang disi be bulungmi, ndang disi be bonami. Holan uratmu naung maheu, nama tartanom di tano panuananmi. Di tingki sihadatdanahononku, di tingki sihadatdanahononku na jolo, jongjong ho timbo, marbulung ho lomak, marparbue ho bahat. Di dangkami hundul ahu manatap tu robean, tu ampar disi godang dengke maringan. Mamereng ahu tu dolok parsobanan, tu tombak sian i soara ni imbo marsaringar. Manaili ahu tu langit huhut marsungkun, ai aha do pangisim? Ai disi do amungnami naung parjolo borhat i. Dangka i ndang disi be. Ise manaba sadihari di taba so ada barita. Alai tahe, aut sura ho disi dope. Panti tanganki, ndang margogo be manea dagingku, laho tu ho marsusante. Ninna sada ende, arga do bona ni pinasa. Toho ma i tutu, arga do ho bona ni pinasangku, saarga ni ari-ari sihadatdanahonki. Aldershot, UK, 4 Oktober 2012. Mari kita lanjut ma dohot marende, Arga do Bona ni Pinasa.